Atu redús númeru prevalénsia ba malnutrisaun, Unidade Misaun ba Kombate Stunting ho Ministériu Saúde hala'o planu asaun ida no bele estabelese mekanizmu koordenasaun ne'ebé efetivu ba Timor-Leste. Lia hirak ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu Unidade Misaun ba Kombate Stunting, Joel Maria Pereira, ba jornalista iha salaun City Eight, Sesta ne'e. Nia dehan ideia ida-ne'e bazeia ba Dekretu-Lei númeru 91/2022 katak Unidade Misaun Kombate Stunting tenke estabelese ba asaun nasionál hamutuk ho parseiru sira. Bahasa Indonesia dan sadar atau tidak sadar, ita governu investe tiha ona, parte barak mós investe. Tapi ita hanesan ne'e dehan, dala ruma, kumu ida-ida la'o ne'e, seidauk, oinsá bele konsolida investimentu sira-ne'e, para atu hatene ada setores ne'e investimentu sira, investe mai ne'ebé, parseiru sira mós ne'ebé, parseiru dezenvolvimentu sira mós hanesan, sira investe iha ne'ebé, investe iha área saida de'it, maka dala ruma ne'e sai hanesan. Iha fatin hanesan, Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera, José Martinho dos Santos Soares, haktuir isu ida stunting ka raes badak ne'e sai isu nasionál. Raes badak ne'e sai isu nasionál. Timor laran tomak, ita hotu preokupasaun, governu, Ministériu da Saúde, em cooperação ho administrasaun munisípiu sira, ita koko atu redús, liuhusi saida, liuhusi hadi'a ai-han ba, liuliu ba labarik sira. Tanba ne'e maka fatór ida maka halo iha katak ita-nia raes badak ne'e, tanba ai-han ladún nutritivu. Natalina Lopes, STL News.